pozision gouvernman, li bien sinp, ena enn konpagni prive, efektivman, ki ena enn proze. Mo pa konn le detay de so proze, me selman, kouma tou proze, pa zis pou sa konpagni la, pou ninport ki proze ki ena, zot bizin respekte bann regleman, zot bizin respekte lalwa. E donk, dan sa ka la, ena bann permi ki zot bizin gagne. Donk, zot bizin fer zot demann a bann lotorite. E si, biensir, zot satisfer le provizion de lalwa, bann kriter ki etabli, evidaman, zot aplikasion pou process. Me, mo koz, biensir, san ki mo ena tou bann detay, li paret ki, dan sa ka la, ena sertenn prosedir ki pa'nn fer. Donk, li toutafe normal ki mo trouv enn ou de koleg minis ki deza fini fer bann deklarasion. E biensir, mo partaz zot deklarasion ki zot inn fer, parski tou dimoun bizin respekte lalwa. Donk, kapav et asire ki nou pa pou les bann dimoun ou enn antrepriz oper dan lilegalite, oubien si li pa pou gagn so bann permi neseser. Program la, nou, kouma pou ete? Parski sa lansman de kanpagn nasional de netwayaz e danbelisman di pei atraver le Mega National Cleaning and Embellishment Campaign, li extrememan inportan. Nou dir ki enn de bann priorite de sa gouvernman la, se pou fer Moris nou zoli pei. E dan sa kontex la, pou ena lakanpagn ki pou dire ant le 12 e le 14 zilye. E biensir, li pa pou aret la, parski sa kanpagn la pou swivi par bann aksion dan set sekter prioriter ki nou finn deza idantifie. E se le minister de Kolektivite Lokal ki pou responsab pou koordonn sa kanpagn nasional la, e mo lapel a zot tou, se ki nou gagn kolaborasion de tou dimoun, tou institision e de tou dimoun, pou ki, biensir, nou gagn rezilta ki nou pe atann. Bann institision gouvernmantal, le sekter prive, bann sosiete sivil, e sirtou bann sitwayin ki sousie de la proprete e de la bote de nou pei, zot bizin partisipe. Mo fer enn apel osi, kan mo pe koz bann sitwayin ki petet pa ankor pran konsians ki sa kanpagn ki nou pe amene la, pou sirtou inform zot e edik zot osi lor linportans de gard nou landrwa, de gard nou pei prop. Parski kan nou dir salte, e kan nou dir bann domaz a lanvironnman, me se kisannla ki fer sa? Se lindividi mem ki koumans par fer sa. Alor, pou ena enn seri de bann aktivite, de bann evennman ki pou organize pandan sa trwa zour la, pou ki ena sa priz de konsians la, ena bann aksion konkret lor terin. E lalis, biensir, de sa bann aktivite la pe finalize par le komite 3C.